Obrolin semali. Biasa begini terus. Tahu, Pak. Masa jam begini kantor belum penuh, belum ada orang. Ya, itu Pak. Makanya disiplinnya kurang, Pak. Ini sampai Pak RT juga belum datang juga. Kenapa? Kurang tahu, Pak. Pak RT belum datang, si Mali juga belum nyampe. Oh, ini menerapkan disiplinnya nih terus-terusan nih begini nih. Ya, memang seharusnya Bapak Ya, la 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 la. Tegas. Rumah tangga, Bang, kita udah cukup lama. Mikir dong, Bang, kayak tetangga, orang-orang. Punya TV, punya radio. Kita mau kodok aja nggak punya. Ah, kalau ngomong pakai otak lah, Rate. Baru sekarang lu kata gitu. Lah emang lu kan baru tahu ya, gua kagak punya pencarian. Gua mah sekalipun nggak punya pencarian makan, gua kagak bingung. Lah, bisa jadi nggak bingung gimana? Usaha. Yang dimakan yang gua bingung. Apaan? Ya iya makanya gua bingung gitu, yang dimakan gua bingung, makan gua kagak bingung gua mah. Abang memang bisa banget balik lidah. Ama abang saya berumah tangga udah lama. Apa yang saya harapin sama abang cuman manjang-manjangin gigi doang. Kita berumah-rumah kagak ada sama sekali bahagianya, Bang, sama abang. Bahagia enggak tuh terserah. Jangan suka nyebut-nyebut gigi, emang lu baru gigi gua. Lah bukannya baru. Ini untung saya belum punya anak. Apaan ada tahu sendiri si Mali. Kerjaan cuma jadi angsuk, anclang onclong, anclang onclong. Kali punya laki kali beneran. Kagak di semoga satu-satu acan. Utang banyak. Segala urusan ini banyak. Abang ngapain? Usaha yang bener, Bang. Jangan duduk aja itu, Bang. Ngapa sih? Waduh, bener-bener nggak ngehargain keponakan. Ijo nih, Mang. Cing. Wah, bener-bener. Apa sih yang diributin? Pagi-pagi hari? Wah, lu abang-abang bocah bujangan, kagak punya pikiran. Orang mah kalau keluarga setiap rumah tangga ribut tuh ada masalah, tahu nggak? Apalagi dimasalahin, apalagi kurang, Mang, kurang panjang. Tambahin, Mang. Maksud lo panjang pendapatan? Walah, pakai ngehina dia. Lu mah jangan ngehina dia, sama sama lu. Ya, panjangan ini dah. Nih, maaf. Apa? Saya kan masih bujangan. Iya. Ini satu contoh buat saya. Heeh. Yang namanya hidup berumah tangga, susah, senang, miskin dan kaya, itu bukan kemauan kita. Bener nih, bener. Orang kaya diuji kekayaannya, mampu gak bawa harta dan bandanya. Tuh, dengerin ponakan. Orang miskin diuji kemiskinannya. Ini gua empol ini, bukan ini lu ya? Wah, ilah gua disongsong. Lah bukannya begitu, kita sabar boleh, tapi kenyataannya selain dari sabar kita wajib berusaha. Kalau sabar duduk aja, dari mana datang rezeki, dari mana datangnya. Pikir pakai otak. Emang nggak kemana-mana, Bang? Nggak numplok aja. Soalnya emang Cino nggak bisa ngolah. Nggak bisa ngolah apaan? Nggak soal ini bumbu-bumbu dapur. Ya apa yang diolah? Dia, pernah bumbu dapur gue cukupin. Bawang 6, cabai 6, gue suruh ngolah bumbu 12. Ya kalau aki-aki sebut gedek begini. Dekat. Bawang 6, cabai 6. Itu bukan ngitung cabai namanya, tonggar. Lah ilah lo kalau ngomong kayak dipikirin dulu. Sekarang lo bagaimana ini, Mali? Ini duduk aja, lo baru pulang mana duitnya? Sini, gua belanja, bantuin gua belanja. Lo mau makan nggak? Mau ngopi nggak lo? Pala digarukin dah. Kok orang ngomong kegelayanin aja nih? Saking aja empok, Mang. Kalau kata bukan empok, nggak tahu dong gua ngomong apa. Nah, kalau emangnya dipikirin baik soal memel emang begitu malincing lu mah. Ini saya terus terang aja. Ini kenapa saya belum ngomong? Barangkali Mamang punya ide-ide apanya kira-kira. Ya, bukan maksud gua begini loh. Setiap lu balik, incing lu ngomel. Barangkali. Lu, iya, kerja lu cuma jadi hansip. Emang lu nggak mau pindah profesi, Li? Maksudnya? Dagang dari dagang. Dagang mah jangan dagang yang cakep aja. Dagang kan harus pakai modal, Mang. Dagang ayam boleh, dagang sayur boleh. Nah kalau dagang tape dilarang keras, Li. Loh, emang mabok? Bukannya mabok, kalau keras kagak laku, kagak mau orang. Ya Allah, bukan tape, singkong namanya. Nah, iya, makanya kata. Wah, gua garot juga nih. Ngapa sekarang begini lu ya? Kan jadi hansip memang udah lama, bukan ngehina hansip ya. Tapi orang-orang mah hansip juga nggak melulu hansip, ada tambahnya. Kan kalau kita ada tambahnya, pagi-pagi bisa sarapan nasi uduk, pakai telur. Sekarang telurnya kagak, kalau anak kembung lu mau bagaimana kok kasih anak kembung? Enak itu. Kayaknya nggak apa-apa kalau emang ada. Lah Gua iya. kemari dah. Oh, lu doyan bocah kembung? Bu, hah? Iya, anak kembung doyan lu. Ikan kembung? Bocah kembung, anak kembung tuh bocah baru kelelep dari ngempang. Doyan. Tanya aja mamang doyan anak kembung mah. Lu makan aja lu sendiri, Li. Lah anak kembung kan gede banget, Ceng. Lah iya gua bilangin, lah kan kalau ikan kudu beli. Lu doyan gak anak kembung? Ikan kembung mah yang di laut. Anak kembung bocah lagi ngap ngap gitu. Lu biasa makan itu kan, Li? Ngomong-ngomong, saya mau sarapan nih. Sarapan? Kenapa sih? Sakit mulut, Li. Sakit mulut lo. Ini kurang ngamuk gua nih. Giginya kali nyaru kopi kali. Emang kenapa? Lah ilah ngatain saya kena dia itu, Cing. Tahu dah, ya ilah. Ini kan kopi saya biasanya manis, saya nggak pahit begini. Ya, ala dasar bocah nggak punya otak. Setiap pahit, mikir nih kopi pahit, kenapa bisa jadi pahit? Pikirin tuh kopi pahit. Apaan di kopi saon udah seminggu. Nah, tuh. Itu masih ada juga bagus gue beli gula saon. Sekarang kopi incing beli saon. Iya. Apa salahnya beli gula sain? Saun pergi telantur nggak pulang-pulang. Hah? Kalau kagak semua enggak nih bocah. Beli kopi bener saon mah. Sarapannya saya udah telat nih. Masuk kantor nih. Udah gak apa-apa segala sarapan lagi nanti. Ambil oke. Lah masa ada perempuan tuh lelaki yang bener aja lu, Rati. Macam-macam aja, Bang. Laki sama bini nggak ada mana sinkron. Tuh. Biar ngerasain bahagia dong hidup, Mang. Ya encing lu yang kerjanya begitu ngomel mulu. Udah besok-besok Mamang supaya encing jangan ribut. Kenapa? Usaha ngojek, ya. Gua lu mau beliin motor. Sebelin bebek. Iya. Ya. Oh. Jangan ngerepotin Mali. Gua mah kagak satu kagak bisa naik. Kedua sekarang kalau surat-surat kagak ada ditangkep. Siapa yang nangkep? Iya, polisi jibeng di jalan. Lah, emang polisi ngapa nangkep bebek? Nangkep surat-suratnya kagak ada. Itu motor Mamang mau naik bebek mau. Lah bebek. Bodong, Ya Pak. Coba. Mali belum sampai. Belum. Pak. PRT, Berarti lu belum. Saya lagi ngobrolin semali. biasa begini terus. Tahu Pak. Masa jam begini kantor belum penuh, belum ada orang. Ya, itu Pak. Makanya disiplinnya kurang, Pak. Ini sampai PRT juga belum datang juga. Kenapa? Kurang tahu, Pak. Pak RT belum datang, si Mali juga belum nyampe. Oh, ini menerapkan disiplinnya nih terus-terusan nih begini nih. Ya, memang seharusnya Bapak Ya, la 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 la. Ini Pak RT. Kalau anu suka biasain banget sih. Nah, bagaimana Pak RT? Urusan apa kita dianggap apa kan kita RT, ya enggak? Nah, Kenapa ini? ada yang tahu ini? Ini urusan jual beli kan nggak boleh begitu mestinya. Ngomongnya si Mali mana nih? Belum sampai. Hah? Mali? Belum sampai. Ini si Mali. Saya yang namanya lurah, pagi-pagi udah sampai. Masa kemudian Hansip belum sampai? Anak buahnya udah sampai? Dari si Mali belum? Belum. Belum. Mana? Ya nggak tahu dia kemana. Nggak bareng? Kagak. Ini belum. makanya Pak RT harus kasih tahu semua disiplin, disiplin kerja, disiplin datang. Kalau begini terus kan malu kita. Tenang Pak, saya atur nanti. Pak RT udah sampai, yang lain udah datang. Si Mali belum juga ini. Pokoknya kalau si Mali datang itu terserah Pak RT nanti. Mali urusan saya Pak. Saya mau ada rapat ke kecamatan. Sekarang Pak? Kasih tahu. Rapat. Si Mali. Ya. Mau rapat. Nur, Jangan selamanya begini. tas bapak mana? Kagak ada. PT, nih, Hansip Kampung Bengek, disiplinnya kurang. Nih, Kasih tahu. Ayo. sini. Udah masuk. Eh, Dia minjem kuat aja, Mang. Ya, silakan masuk. Ajarin. Lah, kayak ngadepin memedik si Mali ya. Tenang aja, Mali. Berangkat. Ya, Pak. Orang Aja, bapaknya ditarik. Udah sering narik. Menarik orang lu matain jalan bangku. Ngeleng mulu. Ya, Pak. Udah 2-3 hari ini lu kok katanya kalau datang lambat. Hujan, Pak. Hmm? Hujan. Hujan. Ngapa? Hujan. Yang gua kagak tahu lu lambat kan datangnya. Hujan. Ngomong juga kuat kamu, Mali. Hah?